Nijang Karbi Anglong District Ahimpi Hamren rong sopialong patumi arni kangsam por 5 plimalong RV ke thepar pik pena jog Hamren wholesale consumer ahem along longlor alang kelut chok ajok Kontel Asang Nahok Bangso alang kelut long poblake Hamren along tobar krong plika selam NN construction company tum ke claim kasai oya joksi longlor alang bang consumer asai hemalong lang palut pon choklo La sojo Kontel Asang Nahok thepik loposi lem sasai phuatum pen ningjepon lapan ladak rada phan ki pinangje asang lapen school hema phan ki pinangje asang Kontel bake Nahok donetlo lasin nona marke rada tumta manghu prongno lapen consumer along achok amara tumta kamatha akisum chetong ponangkok lapan labang so alang longlor kelut chok puthak kethe kidinga tuma phanta biuta palelo sita nona marke compensation asang long ponjipu angring avilang posi lems chairman borson intipen nang pachini do lanon sang pialam theke poilo mutum isi office peta register to banglo jalo kilo take government pen ke a formality dingpi dan itum demes la report pilo food and civil supply director pen dak food demes pun kelang nang desi asang ima pite bangkam la si nitum ki pu bangke prabin pen la company tum toa na banai company tum sang nang 10 tadi katang sang nang piti pan pasti nitum bang request lo la si tuma MLA tuma CM sir dan disi kanta kilo thang lo disi kanta thang lo ate 10 tadi ka pike fingerprint no dai fingerprint be pura sang nang lele dat तुमको पिसना चे चेक बंदो PW dia तुमके नंग चेक चे लथे तुमके एग्जीक्यूट लो कंपनी तुमसे dak मेन काम ना सलाय itu pulo PW ni to nang tusi execute lo la drain bonai ni dan nang tusi dai to lo tu News report Karbi Anglong Live